Payat. Si China. Maganda. Chona. Sinabi mo siya. Taba. Si China. Yeah. Pag sinipag siya. Butas, you don't know to marunong ate. Ha? Hotdog. Pangit ikaw kasi. Sino? Si China. Sabi. Yan oh, may ganda dyan. Saan? Si Chona. Dito ah. Chona, ulo. Aray ko, pakak. Ugly kasi ikaw. Ay! Go away ka nga. Pangit ka lang eh. Ano yan eh, grade. Si China talaga. I will tell you always put booger to me. Para wala kang friend sa classroom mo. Hindi wow. Hindi wow ka pa dyan. Go away tae. Uy. Sabihin ko kay mama. Patingin nga muna ang ngipin mo. Dami estudyante din. Patingin ang ngipin mo. Wow na pa. Sasagirl. Pasok that morning. Wala na. Hindi. Mine it's perfect na oh. Perfect yan. Pilot section morning lahat. Yan oh, perfect na Tapos ako. sakto naman yung mga ano. Oh, patingin sa'yo. Bobo. Oh, hindi pa ayos. Aray mo, pakak. Aray mo, pakak. Yan. Go away, sasagol. I'm not bungi anymore. Ikaw na bungi na. Wala na si bungi, girl. Si China. Si Bungina. Let's call her Bungina. I will call her Batoy. Patay ka na. Kasi that's your real father. That's why we adopt you. Kaya adapt yun. Adopted si Chona. No, ay si Chona. At least you are from Tita Wani. Ay, kasi your real daughter is ano? Baka your mother. Bukeke. Eh di wow. That's your real brother. Si Boy. Ha? Si Boy. Yung brother niya. Bato keke. Hindi pa si Toto yun. Sabi ni mama si Boy. Porket letter B. Batoy, bato keke. Go away na ugly. Ay, kasi ano, you don't... Your iPad, it's always low, but eh. Anong connect? Eh di wow. Ako na, I'm always 100. Because you are so pangit eh. Ba't kang papatalo kayong Chona? Ano sabi? Buong pala. Parang si, ano, parang ikaw si Taba. Pawang ikaw si Ageli. Kasi we call you Lechon eh. Lechon ko na! So crispy. Go away tae. Yan lang. Eh di wow. I will tell to mommy you do a bad finger. Uy! No! Ka! Ba't No, ka I nag-bad finger? didn't. May nag-bad finger daw si Chona. No! Chino, Si Trill? Si Trill? joke lang. Lalagat ka, you're telling lies. Hindi, joke lang nga yan. Nakita ka daw ni ano?